صاحب المدارس والمساجد، مع سيدنا طبيب الوطن المغفور Syekh Muhammad Zainuddin Abdul Majid Al-Amrani At-Tanjari للصلح والبر والمحب. الفاتحة. لجميع العلماء العاملين الأولياء العارفين والدين ولمشايخنا وللأنبياء والأنبياء ولجميع المسلمين والمسلمات. الفاتحة. Ya. Al-Alim Allamah Arif Billah Ta'ala Maulana Syekh Syarmasyad, Wal Alim Allamah Arif Billah Ta'ala Maulana Syekh Muhammad Amin Al-Qurni, Wal Alim Allamah Arif Billah Ta'ala Maulana Syekh Salim Rahmatullah, Wal Alim Allamah Arif Billah Ta'ala Maulana Syekh Sababi Zaman Al Maliki, Wal Alim Allamah Arif Billah Ta'ala Maulana Syekh Sayyid Alawi Abbas Manqal Hassani, Wal Alim Allamah Arif Billah Ta'ala Maulana Syekh Jailani Siddiq Wali Sulhi wa Muridi wal Muhibbi. Al-Fatihah. Ya. Khusus untuk pihak keluarga, suami keluarga, keluarga, suami keluarga. Mudah-mudahan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aman dalam kubur, kubur, Al-Fatihah. Bismillah. Ya, Bang. Untuk sida dia, mudah-mudahan kita, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehat walafiat, rahmat, rezeki, rezeki halal, berkah, manfaat, Al-Fatihah. Ya Allah. Allahumma shalli ala. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بأن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر روضة الوطن وروضة البلد في قلوبهم إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت. اللهم استر عيب شريعتي ولا تذهب براءتي مني. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله كما لا نهاية لكمالك وعد كمالك. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, anak-anakku, santri-santriwati yang hadir pada pagi hari ini, yang saya cintai. Pertama-tama, puji beserta syukur wah jari kewajiban leq tiang pelungguh sami ngucapang puji beserta syukur kulit jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah, karena nikmat iman Islam, nikmat sehat wal afiat, terlebih-lebih dengan nikmat umur belo. Hingga dengan nikmat tersebut, alhamdulillah, tiang pelungguh sami boleh hadir leq kelemaq niki, guna kita sama-sama ngiring pete boyaq keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui hadir dalam majelis ilmu. Mudah-mudahan pengiringan leq kelemaq niki terus-menerus tekun istiqomah dalam kebagusan, tekun istiqomah berbuat baik, beribadah, terlebih-lebih dengan hadir di dalam taman surganya Allah di dunia, yakni hadir dalam majelis ilmu dalam keadaan sehat walafiat. Hingga kita kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, mati dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali, selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat lueq berselawat, adeq mauq bae golongan dari umat yang dirindukan beliau, yang termasuk tiang pelungguh sami niki umat yang lahir pada akhir zaman, tak pernah bertemu dengan baginda Rasul, laguq kuat lueq baca selawat, dait mampu tegawe segala macam kesunahan beliau, segala macam sunnah-sunnah beliau, walaupun saq gawe sunnah niki sesuai dengan kemampuan. Mudah-mudahan adeq mauq bae syafaat beliau pada hari kiamat dengan syafaatul kubra, predikat masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq kelemaq niki tengiring lanjutan pengajian kitab Fikih At-Takriratus Sadidah. Kitab fikih yang alhamdulillah kita sudah sampai dan kita akan mulaikan dengan bab mubtilatis shalah. Bab-bab saq mbatalang sembahyang. Untuk dimaklumi bahwa salat atau sembahyang saq menyebabkan batal luar empat perkara. Pertama, dengan ngeraos. Kedua, yakni bergerak dengan secara berlebihan. Ketelu, mangan nginem. Keempat, tinggalin salah sopoq rukun salat atau ndeq memenuhi syarat sah salat. Nah, niki jaq bau kena batal. Lamun tegawe empat perkara niki jamaah sekalian, kenyiken saq sembahyang, berarti hukum sembahyang te seno batal. Jadi wajib tulang. Namun batal solat. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. باب مبطلات الصلاة, bab menerangkan yang batalkan solat, وهي أربعة, araq empat keluwe. الأول الكلام. Saq batalang sembahyang saq pertama yakni dengan ngeraos, dengan berkata-kata. وفيه تفصيل, penjelasan embe sebenar ucapan perkataan saq nyebabang batal sembahyang. Dait araq endah ucapan perkataan ndeq batal sembahyang. Nah, mangkin tejelasang, embe ye termasuk dengan saq ngeraos jempatang batal solat. إذا كان كثيرا. Pertama, batalang sembahyang apabila ucapan perkataan أربع كلمات, empat kalimat mun tesugulang kenyiket saq sembahyang. فأكثر atau lebih dari empat kalimat. Lamun tenyike sembahyang empat kalimat sugul oleh biwih, ucapan, atau lebih, يبطل مطلقا, lamun empat kalimat tu sugul, batal secara mutlak sembahyang tersebut. سواء أكان متعمدا أم ناسيا. Apakah ucapan saq sugul oleh biwih te seno sengaja ataupun dalam keadaan lupa? No. Lupa te doang tetap batal solat. Apalagi te sengaja. Lupa te doang te batalang solat lamun wah sampai empat kalimat. Nah, nu saq pertama. Terus, إذا كان قليلا, saq kedua, lamun te ngeraos sekediq. أقل من أربع كلمات عرفية. Ukuran kurang oleh empat kalimat. Sugul ucapan, sugul unin raos tenyike sembahyang sekediq kurang oleh empat kalimat. Waalaikumsalam. فيبطل إذا كان متعمدا. Ya, batal sembahyang lamun tegawe walaupun kurang oleh empat ucapan laguq sengaja tegawe batal. Nah, ni kurang oleh empat kalimat ucapan saq sugul oleh biwih tenyike lut sembahyang, laguq mun tegawe secara sengaja. Nah, sengaja tenija. Sedia ucapan, adeq saq paham dengan, misal, maka batal. Yang pun penjelasan kaitan tentang membatalkan solat ketika kita berbicara, ضابط الكلام الذي يبطل الصلاة, batasan ucapan yang membatalkan solat. هو الكلام الصالح لخطاب الآدميين, yakni apabila kita berkata-kata yang digunakan kita berbicara sesama manusia. Nah, te ngeraos kance peden manusia, ya tao batal sembahyang. Yang mana ucapan te seno memberikan paham ojok dengan lain. Peden manusia. Ya, ukuran batas batal sembahyang. مسألة في الكلام في الصلاة. Araq sopoq masalah leq dalam saq nyike sembahyang mun te beruni. لا يبطل الكلام القليل في ثلاث حالات. Ndeq batal unin saq ngeraos seno apabila kurang oleh telu hal. La yubtilu kalamu qalilun fi thalathi halatin. Ndeq batal ucapan te seno lamun te berucap berkata kurang oleh empat kalimat leq telu taoq. Leq telu taoq, ingetang, ndeq batal sembahyang te seno ndeq tuah berucap kurang oleh empat kalimat, mbe taoq ndeq batal no leq telu taoq. Pertama, idza kana nasian. Nah, ndeq batal sembahyang dalam keadaan lupa. Laguq saq sugul oleh biwih te no kurang oleh empat kalimat. Lupa te nike sembahyang, tiba-tiba sugul unin te. Laguq uni seno kurang oleh empat kalimat, ndeq batal. Laguq bareh araq jari, tapi araq jari tebusan. Lemaq tebicara, mbe sin tetebus, mbe je penampen, mbe je penyempurna. Idza kana jahilan, saq kedue dengan sembahyang dengan bodoh. Ndeq nuah ketaon mbe ye batalang solat, mbe ye suci nejis, mbe ye halal haram, mbe ye solah lenge. Pokok dengan saq sembahyang ni ye buntuturan nuah. Ndeq nuah lalo ngaji, ndeq nuah lalo dedengah, jauh oleh tuan guru. Adeq misal irup ento leq bawah Gunung Rinjani misal. Ndeq taoq seno nie hukum dengan bodoh. Bodoh, ndeq nuah lalo guruan. Nah, laguq mung ndeq ketaoq enten dengan ngeraos batalang sembahyang. Maka dia itu tidak dihukum batal karena memang ia dengan bodoh, dengan jahil. Yang bosan no lengeq lalo aran dengan jahil. Jahil, jahlun artin bodoh. Terutama bodoh dalam agama. Saq ketelu, idza sabaqa lisanuhu, keceplosan unin basanan. Apabila sugul tiba-tiba unin keceplosan. Ndeq sengaja. Laguq sugul. Perbeh ketadan araq meong tame ikan sembahyang. Kebetulan baruq nah selesai goreng pindang. Mu sugul unin, unin sugul. Kan kurang oleh empat kalimat laguq. Ya sugul misal keceplosan ndeq sengaja ndeq batal. Laguq lamun ketaon tan araq meong, araq niatan ya, pis meong anu jaq, ya batal. Artin dengan saq sugulang uni, lupa enten nike sembahyang, mu sugul uni secara tiba-tiba, kurang oleh empat kalimat, ndeq batal. Saq kedue, an-nutqu biharfin wahid. Dengan mengucapkan satu huruf. Sehurup araq tembareh batal walaupun sehurup. Satu huruf. Mbe taoq araq ndeq batalang gara-gara sehurup, araq endah bareh batalang gara-gara sehurup. Laguq diucapkan dalam bentuk bahasa Arab. An-nutqu biharfin wahidin, mengucapkan satu huruf. La yubtilu wa in kana muta'ammidan. Illa fi thalathi halatin fa innahu yubtilu. Ndeq batal sembahyang dengan lamun sehurup sugul, walaupun dia sengaja. Illa fi thalathi halatin fa innahu yubtilu, kecuali leq telu taoq. Apabila gawe leq telu taoq seno, batal. Mbe ye saq pertama, idza kana harfu mamdudan. Apabila sehurup seno laguq belo dan ucap sehurup, laguq belo dan ucap. Batal niki. Karena dipanjangkan ini. Mamdudan dipanjangkan. Saq kedue, idza kana mubhiman. Kedue, saq ucap te walaupun saq sopoq unin, belon te sebut, mu ini ngerti dengan. Lamun ngerti unin saq sehurup penuh belon te sebut batal. Kaqaulihi qi uni. Qaf doang membaca mun sugulang leq biwih. Qi. Lamun menurut bahasa Arab, jamaah, qi artin minal wiqayah, yang artinya jagalah dirimu. Iya kena dalam bahasa Arab mun belo tersebut qi, jaga di, iya kena neno. Mun bahasa kita pelihara diri. Ucapan qi uni. Dengan Arab biasa qi, oh berarti jaga di. Nah, lamun ian tucap walaupun suruh, lamun belo cara tucap, jadi ngerti nendengan, batal. Atau qi. Nah, araq dua huruf, araq di antara dua huruf niki araq sopoq. Qi artin pelihara di, i, lamun kena i, ain, i. Ikan sembahyang tiba-tiba i, bunyi subuh. Minal wi'ayah, arti dengarlah. Dengah. Ya, arti lamun i, dengarlah. Nah, niki lamun terucap, walaupun suruh belo, mun dengan paham, batal sholat. Terus saq ketelu, idza kana biqasdil la'ib. Apabila tegawe ucapan senu dengan sifat main-main. Mbe sifat main-main, sugul unit saq keleleq nyiket sembahyang. Walaupun saq sugul sehuruf, laguq mun tekeleleq, niki termasuk batal sholat karena kita telah main-main. Dengan bejorak-jorak, ya ampun, lamun haram hukum dengan bejorak, niki sembahyang. Bejorak. Apakah dengan saq girang jorak dengan sembahyang pada hukum? Dait ia timpalin mana nike sembahyang milun bejorak, maka hukumnya haram. Batallah sholatnya karena ada unsur kesengajaan. Terus penjelasan saq ketelun, lau nataqa binazmil Qur'ani kaqauli, ya Yahya khudzil kitaba biquwwah, au udkhuluha bisalamin aminin. Hal tabtulu sholatu am la? Araq sopoq masalah. Berbicara dengan Al-Quran, dengan ngeraos laguq Quran kadun misal. Mbe kenen berbicara dengan Quran, tiba-tiba saq dateng temuen senun Yahya aran misal. Walaupun leq dalam Al-Quran araq aran Yahya tersebut, Nabi Yahya kenen. Ya Yahya. Laguq dengan maksud tujuan adeq saq temue saq aran Yahya nun ngerti. Padahal kebetulan tamun dateng. Ya Yahya khudzil kitaba biquwwah. Eh Yahya, ambillah kitabmu sesuai dengan kemampuanmu. Misal, memang tetu nike baca Al-Quran. Laguq apabila ucapan Al-Quran mengerti dengan kebetulan ia bertamu, terus, oh, tersuruh tetama bait apa-apa, misal unin. Apabila nggawe si sopoq temuen no, sopoq dengan no, batal sholat walaupun saq nike tebaca Quran. Au udkhuluha bisalamin aminin. Atau mun suruh nyikan tebaca Quran. Nyikan tebaca Quran. Terus unin leq dalam Al-Quran no, masuklah kamu dengan selamat dan aman. Ya arti, kebetulan tamu senu berontok, misal. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kita nyikan sembahyang. Mumilin sindir langan Al-Quran apa uni? Udkhuluha bisalamin aminin. Dama, oke, bayar nih. Kan ya artinya nu. Padahal ayat Al-Quran. Dama kebewa. Lamun te ndeq maksud tujuan suruh temue tama laguq mut sindir dalam ayat Al-Quran, mu ngerti temue senu tama bae, batal kita nike sembahyang. Walaupun sandeq tuah kena ane tama. Quran yang site nyindirang adeq temue senu suruh tama, batal. Niki maksud tujuan untuk menyuruh tamu kita itu masuk. Nah, laguq hal tabtulu sholatu am la, niki kejelasan. Embe lamun ada unsur kesengajaan atau ndeq sengaja, terjelasang. Laha arba'u halatin. Leq permasalahan senu araq empat penjelasan. Araq empat taoq. Taratan yaqsidul Qur'ana faqat, fala tabtulus sholatu. Apabila memang ndeq naraq maksud tujuan, ya, maksud adeq saq dengan nenu paham, semata-mata maksud tujuan yang baca ayat Al-Quran, ya jari ayat sembahyang, fala tabtulus sholat, maka tidak batal sholatnya. Lamun memang ayat Al-Quran senu, walaupun araq tamu aran Yahya, laguq kebetulan baca ayat Al-Quran, "Ya Yahya, khudil kitaba biquwwah." Ndeq maksud suruh Yahya temuen nu ndeq tama. Laguq Yahya yang disebut dalam Al-Quran, dalam ayat Al-Quran. Ya terbaca dengan maksud tujuan bukan karena gara-gara tamu datang. Semata-mata karena kita baca Quran, nu jaq ndeq batal. Laguq lamun te, walaupun tebaca Quran, laguq niat te suruh, misal temuen te dateng, paham temuen senu, suruh teparan niat tesuruh, misal, maka itu batal. Taratan yaqsidul tafhima faqat, fatabtulus sholatu. No. Apabila saq kedua maksud tujuan adeq saq paham, temue saq dateng atau dengan lain paham unin te baca Al-Quran senu, dengan maksud tujuan adeq saq paham dengan, fatabtulus sholatuhu, maka batallah sholatnya. Ketelu, taratan yaqsiduhuma ma'an, fala tabtulus sholatuhu. Saq ketelun, apabila maksud tujuan dua-duanya itu, fala tubtilus sholatu, maka ndeq batal sembahyang pun betadah. Maksud tujuan adeq paham dengan, kedua maksud tujuan memang maksud kia baca Quran, maka ternyata ndeq batal sembahyang. Lamun maksud tujuan semata-mata baca Quran, kena laguq tiba-tiba temue senu paham. Padahal ndeq tebaca maksud tujuan nia, laguq ite semata-mata dia baca Quran, udkhuluha bisalamin aminin, misal. Nia mumpah mana suruh ketama. Padahal ndeq maksud utama, bukan itu maksud tujuannya. Karena ada di dalam Al-Quran ayat yang mengatakan, "Udkhuluha bisalamin aminin." Laguq temue nu paham bae. Laguq ite senyike sembahyang ndeq maksud tujuan tea suruh temue tama, maka tidak batal sholat. Ndeq batal. Yang keempat, taratan yutliqu la yaqsidu syai'an fatabtulu sholatuhu. Apabila tidak memang maksud kita untuk itu, untuk menggantungkan ucapan itu, maka fatabtulu sholatuhu, maka batallah sholatnya. Artinya, ya, orang yang kita sedang sholat ini tidak menggantungkan sesuatu, walaupun sandeq maksud tujuan seperti itu, fatabtulu sholatu. Yang empat kategori. Makin saq keempat permasalahan. Belo gati penjelasan, mbe ye kalimat-kalimat saq subun oleq biwih te mubatal sembahyang. Lau talaffaza bil qurbah. Sekiranya araq dengan ngucapang kalimat unikana yang maksud tujuan mendekatkan diri kepada Allah. Ka itqin au ibra'in au waqfin au i'tikafin au nadrin tabarrurin fi shalah, ka qaulihi, "Lillahi alayya an i'tikafi fi hadzal masjidi," au "Lillahi alayya an atasaddaqa bi mi'ati riyal," fahal tabtulu sholatuhu? Andin sekiranya araq jamaah dengan berniat sambil ucapan unikana nikan sembahyang, laguq tiba-tiba sugun ucapan kena, au akuni au waqfin. Aku ini akan berwakaf, misal. Au iktikafin, aku ni akan iktikaf unin sugul anu ni. Nawaitu li iktikaf lillahi ta'ala unin sugul, misal. Aku berniat iktikaf karena Allah. Padahal ini kan sembahyang. Atau lillahi, demi Allah, alayya an i'tikafi fi hadzal masjidi. Demi Allah, aku berniat akan iktikaf di dalam masjid seni. Au lillahi alayya an tasaddaqa bi mi'ati riyal. Olehlah demi Allah, bareh muka selesai sembahyang jaq, aku bersedekah 100 real leq masjid seni misalnya. Wa hal tubtilu sholatuhu, apakah unin saq sugun kata-kata besuruh saq berniat enu sampai ucapan enu batal atau ndeq? Araq penjelasan. La, la tabtulus shalah. Inda Ibnu Hajar. Araq berbeda pendapat ulama. Lamun menurut Ibnu Hajar, ndeq batal unin saq sugul unin tebaruq nu, bersedekah bareh leq masjid seni. Kan dia kalau sembahyang leq masjid, tiba-tiba sugul ate angen saq mele bersedekah. Sambil terucap. Menurut Ibnu Hajar, ndeq batal. Laguq menurut Imam Romli, tergantung. Walaupun saq benazar, walaupun saq bejanji, wa wafaqahu Romliyu fin nazri faqat. Walaupun saq maksud tujuannya benazar, wa fi ghairihi tabtulu indahu, maka itu membatalkan sholat. Kecuali memang dia bernazar. Ucapan menurut Imam Romli. Terus kelima, la tawafaqatil qira'atu ala tanhinu hibi zuhuri harfaini fahal yajuz. Berembe hukum dengan jika membaca Quran kenyeken saq sembahyang, mu bekerem. Nah, kan biasa ndeq sembahyang girang ndeq bekerem, jemaah. Nah, ini berbicara. Berembe anden dengan sugulan suaren bekerem. Be hukum dengan bekerem nike sembahyang. Sugul dua harfaini, dua ucapan. Dua kali ini. Berembe hukum. Fahal yajuzu, apakah boleh? Tergantung mangkin. In kanatil qira'atu wajibatan kal Fatihati aw tasyahhudil akhir jaza tanhinu. Maka boleh dia berdehem lamun tebaca Quran saq nike lah memang rukun solat. Beta rukun solat, baca Fatihah, kanca baca tahiyat akhir. Meni kena. Nike saq baca Fatihah, Allahu Akbar. Ndeq tesengaja jaq bekerem. Laguq tiba-tiba wah tekelor kolek lueq lalo santen. Misal. Ni aden sengaja tentang jelasan. Lamun cara bahasa kita peni jamun ndeq jelas isi bahasa Inggris kan ndeq ini paham. Anden te uwah tekelor kolek atau barang-barang santen sih, Pak. Atau barang-barang beseri manis. Mu ite jari imam Allah atau nyiket sembahyang. Tiba-tiba nyiket saq baca Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tiba-tiba kan ini selung nedet leq belong te. Mun nedet leq belong padahal nyiket baca Fatihah niki dengan secara terpaksa kamu sugulan. Karena det, musa nyiket baca rukun solat. Itu boleh. Laguq tergantung leq mbe taoq saq nike bekerem nun. Apa he telanjutang baca Fatihah atau tulange malik. Lamun leq tengaq-tengaq ayat tenu yang menyebabkan berubah makna, harus tulange Fatihah. Atau oleh ayat sambil tot saq baruq tersedak atau terpengaruh gara-gara belong teniki. Ya, potong jaq kanggo tu bekerem. Laguq diusahang ndaq sampai empat kalimat sugun oleq kerem. Enggak. Karena memang terpaksa. Nike telo baca Fatihah adalah merupakan rukun qauli. Terus, iya. Jaza, boleh. Apabila nyiket baca Fatihah atau nyiket baca tahiyat akhir, kan araq rukun qauli. Rukun qauli doang niki. Amun iya syarat sebabnya daripada ndeq sah sembahyang, Rukun kaul ya terpaksa tesugulang. Bekerem telu. Wa imma idza kanat ghair wajibatin. Bahkan walaupun bukan karena kewajiban. Bahkan bukan karena hanya di rukun sholat saja. Kassurati au qunuti au jahri bitakbiratil intiqalati. Diperhatikan jemaah. Saq kedua, wa imma idza kanat ghair wajibatin. Berembe kalau kita berdehem nike tebaca ndeq rukun sholat. Kassurati au qunuti. Manten nike tebaca surat atau nike tebekunut. Au jahri bitakbiratil intiqalati. Atau nike lalu baca takbir intiqal. Takbir selain takbiratul ihram, ada takbir intiqal. Ada saq undikna Allahu Akbar waktu ndeq ruku, sami Allahu liman hamidah waktu saq i'tidal, Allahu Akbar waktu saq sujud, ya ada takbir intiqal. Fala yajuzu. Lamun ni janding kanggo. Fala yajuzu, tidak boleh. Karena nanti akan timbul ketidaksempurnaan sholat. No. Kanggon tebekerem. Ulang. Kanggon sida bekerem lamun de nike lalo baca Fatihah atau baca tahiyat akhir, karena nike rukun kauli. Ha, karena terpaksa. Lamun te bareh betelah leto, ndeq tesugulang suara, batal sembahyang, dekat. Nah, saq kedua, perbuatan yang tidak wajib. Baca surat, perbuatan sunnah sih. Baca surat atau baca takbir intiqal, saq baruq enu muiat atau de mele bekerem sugulang suara, jaq enu tidak boleh. Kembe? Karena niki kan barang sunat, terus diselangi, walaupun saq ndeq sugul suara senu to nengkah sah sembahyang. Dan baca surat, engkah sepereng surat enu. Tiba-tiba ndeq nini sugul suara. Ndeq tesugulang nini bekerem, beleq. Anu karena bukan rukun sholat itu, hanya sebatas sunnah sholat. Tiba-tiba sepeleng engkah de baca ayat. Muan senu ndeq nini sugul suara, de hindari ndeq bekerem. Sujud bae. Iraq be jamaah ruku. Alur wah. Diusahakan jangan berdehem. Nah, kecuali lamun terpaksa jika membaca rukun sholat. Saq keenem permasalahan. Lau kana musalliyan shaiman. Berembe lamun dengan nike lalo sembahyang bit puasa. Wa wasalatin nukhamah. Tiba-tiba irus sugul. Nike sembahyang, mbet nike puasa, sugul irus meneng teseno. Atau ndeq jaq sugul jok luah, laguq irus meneng nu melen belet teh, sugul. Terpaksa leq belong ketawa. Nah, berembe hukum? Wahdi zahiri mukhraj harfil kha. Sugul laguq te leq tenggorokan, leq lamun tengucap kha nu berarti leq napi aran. Lamun ucapan kha ni leq dalem biwih te sendeqman dateng belong. Nah, kha, kha berarti ndeqman sampai belong. Engkah leq dalem biwih wan. Ande te ucapan huruf kha nu iya wan. Batas nu leq dalem kitab itu. Wa tu'azzira ikhrajuha illa binutqi harfaini. Melen te berusaha sugulang, nah, apakah kanggo atau berusaha sugulang atau apa kenen jamaah? Bekoikan. Bekoikan nu sampai suku kok suku unin. Dua huruf bahkan. Berembe ni? Fahal yajuzu, apakah boleh? Terjelasan. Yajuzu lahu mura'atan lis-saumi wa la tabtulus sholatuhu. Yajuzu lahu mura'atan lis-saumi. Kanggon bekeren, suruh bekeren. Gara-gara irus tesabarung ketimbang neaq teme, engkah tentang. Boleh mura'atan lis-saumi, Boleh kita itu disebabkan untuk menjaga puasa. Timbang ni batal sembahyang, batal solat, batal puasa. Paksa bekoik kan? Bekoik. Wala tabtulu sholatuhu, maka ia tidak membatalkan juga solatnya. Karena nika laloan puasa, mun nika sembahyang. Menghindari dendeq batal puasa itu karena uzur, karena terpaksa. Dan juga daripada niat batal puasa, terpaksa bekerem untuk menghindari ingus saq netes laguq engkah tole bibih. Nah, terus tidak juga membatalkan sholat. Terus lau tanahnaha al-imam. Sekiran saq bekeren nu imam. Fazahara minhu harfan, sampai dia mengeluarkan dua huruf. Fahal yajibu alal ma'mumi mufarakah? Apakah wajib makmum senu mufarakah, sugul dari imam? Menika nah. Adeq naraq tiba-tiba imam bekeren demen-demen silaq. Atau kebiasaan mungkin girang bekeren. Padahal bukan karena dia baca Allahu Akbar. Dia manja sama. Nika lalu jari imam. Ite kan makmum ini teragu. Watak kata pegawean nu kadang hukum maker. Bukan karena sebab saq baruq. Laguq keren. Apakah makmum nu kanggonkah ia sugul oleh imam senu sembahyang mesaq? Terjadi khilafiah ulama. Araq saq kanggon bili ne imam senu daripada menyebabkan kita tidak ya yakin. Karena dia karena saq baruq nu. Laguq tiba-tiba sung keren dua huruf. Laguq araq sebagian pendapat ulama jaq walaupun menu usahang dendeq temumparakah. Dendeq temumparakah kembe, ite jaq tetep nilai jamaah senu. Terserah kesempurnaan dia akan dia tanggung sendiri disebabkan karena kelalaian, disebabkan karena memang anu, ya ampun, hindari jamaah terutama tejari imam kanggo nde bekerem, laguq bekerem sendeq teman mulai ya sembahyang. Ya ampun, mohon maaf. Lamun tang ngikuti solat di masjid-masjid beleq misal. Jadi baru tang coba sadari kembe njaq musim telih. Angkat tepuluhan aiq. Imam nu beden aiq khusus. Imam nu temu wah. Di Masjid Istiqlal. Aiq. Atau le Masjid Raya, Masjid Agung. Bedoe aiq. Khusus untuk imam. Imam bahkan tu. Nah, sendeq man takbiratul ihram. Adeq sandeq bare bermasalah ndeq tenggorokan, ya tun suruhan nginem julu, nginem. Nginem, wah, nginem. Bila perlu tu sugun, keren julu. Adeq saq dendeq bare bekeren ke sembahyang. Ya pun tesuruh. Atau muazinen doang tole Masjid Agung nu tebing naik julu. Sendeq mam mulai azan suruh. Ande neq bekoik je julu, ande neq bekerem julu. Daripada bareh di tengah-tengah sanika azan nu terputus azannya itu. Tesuruh nginem. Nah, niki. Untuk menghindari hal-hal. Ingat, araq dua pendapat. Unin kanggo de sugul mumparakah, lamun le menyebabkan tidak yakin bahwa kita mengikuti imam saq model baruq nu, kanggo dendah, dendeq de mumparakah tetap untuk mengikuti imam. Karena akan nilai pahala jamaah itu yang diutamakan. Terus, nah, niki penyela yajibu, tidak wajib. Li ihtimali udhrin ka ghalabati aw nasyan li anna zahir taharruzuhu anil mubtilat. Terus saq kedua mangkin. Mbe yang batalang solat yang kedua. Fi'lul kathir. Dengan saq begerak lueq lalo, melebihi telu gerakan. Wa huwa tsalatsu harakatin walau sahwan. Apabila dengan begerak sampai telu kali, walaupun dalam keadaan lupa. Bisyarti an takuna mutawaliyatan, dengan syarat dia bergeraknya itu berturut-turut. Misal meni kena. Andin telampaq, lampaq jamaah. Kembeq ampoq telampaq, ya pun tesuruq lamun tenyike jari imam, harus teserioq juluq makmum tesenu ndueq kancet atau sekeq. Ya ampun, tao ndeq batal gerakan sampai lamun begerak telu kali beturut-turut ni ya batal. Atau tengaok sampai begerak imam tenu lamun telu kali batal. Ndeq engke batasnya tiga kali. Dua kali ndeq batal, lamun mun saq ketelu kali jaq batal jarin mah telu kali. Contoh, mun gerakan nyikat sembahyang kan, begerak Allah. Tiba-tiba andin makmum temesaq, kancen tedue, araq makmum. Kancen due. Makmum niki saq mesaq niki dendeqn manten saq bersaf normal. Harus rapetan kancen imam. Bila perlu yang membedakan adalah jejengku nembar rapet. Nah, lamun dengan paham jaq, ya, karena dia sudah ngaji, misal, Allahu Akbar. Niat dia tahu. Nah, tiba-tiba datang makmum saq kedue. Dendeq piaq saf malik nie, sambung anu. Mendemak ke makmum, toaq makmum senun harus jok muri, ye kenen adeq saq normal biase care tarik. Laguq ite saq tetarik, dendeq de bemenu, ye lamun telu kali batal. Nah, caren, lamun ketaon nediq tedemak, oh berarti bersaf araq kancen ye kenen. Nyerek paham, sekedar kintur sambil awak ye jok muri. Nah, caren tenu, anden makmum begerak, caren endot juluq. Bahkan enten endot tenun, ande tebace tasbih ye jari jarak. Subhanallah, berarti ande ne ye jari ukuran jarak. Dendeq de. Nu jaq batal wah. Nah, harus caren, lamun beturut-turut tobat, harus ande ite. Tu nengkah juluq. Deqman sejajarnya wah entan. Malik jok menu tendot juluq. Nah. Masih ndeqman araq sejajar idap leq anu, kanggon telu kali laguq dendeq beturut-turut. Adeq saq sejajaran malik jok muri. Nah, baru. Laguq dendeq pelikat, wah. Atau ndeq paham makmum senu. Nah, ite imam karing. Maka lamun teberimam kance due dendeq diulah jelok. Murian, muri leq jelok senun juluq taut, misalnya jejelok. Nah, ketaut dit kance due. Tian to tekelas ujadah. Kire-kire lamun tea bejulu ojok to leq jelok senun ukuran dua langkah atau kedungen telu. Dateng. Ate uleq nie. Dateng makmum. Makmum ndeq paham, seharus bemuriq kan. Laguq wah sampil tea rukun ndeq be. Ite seimam nane bejulu. Cara bejulu imam, ndot juluq. Sambil lanjut tang bacaan terus. Ande to ton sejajar. Iya to tanu. Karena makmum ndeq paham. Terpaksa imam bejulu jok to. Laguq caren dendeq beturut-turut. Jangan melangkah. Jadi imam. Nah, lamun telu kali melangkah menuju batal wah. Ulang be malik sembahyang. Karena tidak boleh. Ye kenen sabaruq no. Nah, apabila dia mutawalian berturut-turut. Pada dite ngaok. Lamun de ngaok araq caren adeq saq dendeq batal. Ni, nah, iya saq batal ni. Ngarik sekali, ndeq batal. Laguq mun karik ya, tu dua, telu batal wan. Lamun telu kali gerakan. Caren tande bahkan berangkak, dendeq dalu orang berangkak nginem. Meni doang entan. Tetep pengen deng gembe, laguq dendeng keras lalo. Lamun hukum sampai mukul leq dalem kitab nu bareh batal. Jaran saq pelalo doang. Dait ime kiri isiq. Adeq saq ndeq makruh. Usahang, usahang doang. Andene misal ete taoq ni, ete taoq bau doang. Laguq jaran. Nah. Laguq si genit lalo nana sanu nu, ni doang. Ni jaran. Jari jemari ndeq anu enu. Ni jaq tetep adeq saq ndeq milu begerak. Ya kena. Atau ten taoq te genit lalo, kanggon de laguq menunten. Dendeq bemeni, ya segerakan anu ni. Kanggon sekali. Masih baik, ndotang julu. Malik demak, demak. Sekali. Walaupun sampai telu kali, laguq araq jarak. Jarak, subhanallah, dibaca. Nah, ya jaran, adeq saq ndeq batal. Laguq goyo, montang kita aja dengan busut-usut. Nah, busut-usut, gerakan ni jam telu kali batal, wah. Sembahyang. Itu yang disebut dengan gerakan sampai tiga kali bergerak. Nah, jaran mbe ampun saq ndeq batal, araq jaran saq baruq. Asal jangan mutawalian berturut-turut. Terus, yajibu tunsabul harakatu tsaniyatu ila harakatil ula wa harakatu tsalitsatu ila tsaniyah wa takunu ghairu mutawaliyatin bihaitsu la tunsabu. Nah, niki. Apabila dilakukan bukan karena berturut-turut, mantan saq baruq harus naraq jeda nenu, tidak batal sholat kita. Walaupun saq telu kali laguq ada batal. Wa yakunu dzalika bil urf wa qaddarahu ba'duhum ay yafsila bainahum biqadri surah Qul huwallahu ahad. Bahkan, onene berembe ukuran saq ndot julu, ya baca kulhu. Qul huwallahu ahad. Ya ukuran andin dengan ya baca qul huwallahu ahad nu. Ya ukuran teman telah julu kena. Apa telanjutan. Bahkan aw biqadri baqiyati sholehah, atau dengan ukuran bacaan tasbih sabar. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Iya ukuran tendot julu, dendeq te bejulu. Masailu fi fi'li katsirin fi shalah. Permasalahan dengan saq begerak lueq laloq kenyikan saq sembahyang. Khutwatu minar rijli tu'tabiru harakata wahidatan. Langkah kena. Langkah melangkahkan kaki. Mantan saq baruq sampun tang jelasang. Ampun. Fa in nuqilat ma'aha ar-rijlul ukhra patu'tabaru harakataini. Nah, jaran saq baruq nu dua langkah atau telu langkah laguq dengan satu syarat, berhenti sejenak. Terus saq kedua, al harakatul wahidatu al harakatani la tubtilu shalah. Berembe lamun dengan melangkah sekali atau dua kali, ndeq batal niki. Ha, lamun nah ketelu kali baru batal. Ha. Ya isin. Illa fi tsalisi halatin fatubtilu shalata wa hiya. Kecuali walaupun saq ndeq telu kali begerak, ingat, lamun sekali, dua kali begerak nu ya batas, ndeqman batal sembahyang. Kecuali toq batal sholat eleq telu masalah. Wa hiya idza kanat biqasdil la'iba. Apabila maksud tujuan main-main, lamun bejorak-jorak walaupun selangkah doang atau dua langkah tetap batal karena maksud tujuan dengan bejorak-jorak. Terus idza kanat fahisyatan aw darbatan mufritatan, dengan saq ngeloncat. Beloncat-loncat wonten, apalagi ne bejorak sampai berunjak-runjak kena saq baruq nu. Sekali ne berunjak tetap batal. Atau sekali ne ngepok, pok sekali menu tiba-tiba. Tapi karena sifatnya main-main, ya tentu batal. Nah, lamun ndeq sengaja aja. Idza kana wa an yataharraka thalatha harakatin fa bi mujarradin an yashra'a bil harakatil ula batalat shalatuhu li annahu syara'a fi mubtilan. Ketelun tetep batal. Nah, apabila berniat memang dia sudah bergerak tiga kali. Walaupun saq sekali, laguq araq niat dan ya bejuluq misal telu kali. Ya ampun jamaah, ni sekediq. Biasen jamaah kan araq. Nah, contoh, seturing ngemik biasen nike telaluq jari imam. Seturing ngemik. Mun te ndeq bareh dengan bihan ite jari imam leq julun. Allahu Akbar. Laguq lamun ndeq wah beniat, enten ya kemate mik senu bareh, nah ni ya kene. Lamun tebeniat enten seturing, laguq maksud tujuan Allah mate emik bareh nu jaq batal gerakan de sabar walaupun sekali. Nah, spontan de naraq niat Allahu Akbar. Spontan. Tiba-tiba waktu saya sujud, ya tersujud. Nah, tun tipaq iman te ya, mate mik atau apa, engah mik ade sande terganggu dengan solat. Tidak apa-apa, ndeq wah niat te anu. Spontan men. Pada dait sorban. Nah, waktu te sujud sorban te ni tiba-tiba, apa aran, kena ni si sujud. Nah, sujud, biasa sujud, misal meninten sujud. Mo, iya jari pesujudan te ni kan. Tiba-tiba ndeq sengaja memang. Nah, laguq wah munah kedung menu, kanggon de jamaah berembe cara aden sande batal sembahyang. Wah kedung nirung te leq sorban te ni. Meni. Acaran paksan tedemak jamaah. Baru ndeq batal. Ndeq jari batal sembahyang, ya carat laguq adeng sekali. Laguq ndeq tuah beniat dan te anu, spontan tiba-tiba. Pada dit sabaru emik nyike seturing, ndeq tuah beniat mengganggu, nyerak mate nu kanggo. Laguq sekali. Pada dit sorban seni. Ya cara aden sande batal. Lamun ndeq ade ange begerak, misal sorban ni, lamun ya piade pesujudan. Allahu Akbar. Begerak kami. Seketika sembahyang de senu batal karena mun de jauh barang saq begerak ni. Nah, cara lamun tuah ketaoq, angkat tepi jari pesujudan, sorban seni, cara aden sande batal sembahyang, dit ndeq tebegerak. Ndeq tuah maksud tujuan nyerang nu wajib tuh, nu wah. Alu ah ndeq besorban. Alu ah jari pesujudan. Nah, iya cara. Kanggo neni ja. Pada dit sabarung karena mengganggu orang salat, ndeq araq maksud tujuan te mate laguq spontan daripada dengan tengin. Burung nusuk sembahyang terpaksa, ya, paksa tak atau nyerang tengoh emen. Kanggon. Karena tidak ada unsur kesengajaan. Nah, ya kena niki. Nah, terus sande, terus saq ketelu, harakatul katsiratul mutawaliyatun tubtilu sholata illa fi arba'i halatin fala tubtilu wahiya. Nah, saq ketelu, lamun dengan begerak lueq sebeturut-turut baru nun. Nah, batal solat kecuali araq empat permasalahan saq ndeq batal solat. Mbe ye? Pertama, idza kanatil harakatu bil idha'il khafifati. Apabila gerakannya itu ringan. Nah, saq baru nu ye kena ringan. Ade tepek berangkang jari jemari doang ie bemeni. Dendeq de bemeni, iye kan. Harus det nempel julu ni, muye det apa de bemeni. Atau tu tong, napi aran? Ie tao enggenit, baru tetempel julu, baru ie aran gerakan ringan. Tidak batal solatnya. Terus, wahiya jam'atun fi qauli fasyafatun. Nah, berembe saq ndeq batalang biwih. Biwih begerak karingan. Berembe ente ndeq begerak nyiket sara bacaan, kan? Bismillah. Nah, ni jande batalang. Ie aran gerak karingan. Bismillahirrahmanirrahim. Kan biwih tu. Keduan mata nengkejep, ndeq batal. Lah kan jari lima kali nengkejep mata seni ndeq batal. Ketelu kentok te. Ini dengan tau penguit kentok nenah kan. Kentok nguit. Ndeq batal. Mata nengkejep, Biwih nyerimut, nanu ya saq ndeq batalang solat. Karena termasuk hal-hal yang ringan. Terus embe endah. Saq kedue, ndeq batal solat karena disebutkan tidak sengaja, idza kanat bi ghairi ikhtiyaratin kasyiddatil bardi. Dengan saq kentelihan jawab. Ndeq batal sembahyang lamun dengan ngijik ngempet siq telih. Nah, ya beda, ndeq batal. Oh, tiba-tiba dateng angin sampai menengkan aran dengan sauna. Ini dah kan jaq beijik-ijik ni, ndeq batal. Karena nu terlalu dingin. Ndeq tawan nu beijik-ijik siq telih. Anu jaq ndeq batal. Terus saq ketelun, idza kana mubtaliyan bijarabi walam yaqdir ala sabri anil haq. Kedua, apabila tiba-tiba, nah, baru nu geni gatal. Nah, ini kita anu, apakah uwat tekakoq siq teres, uwat tekakoq siq berangkak? Nah, apabila tegenit lalo laguq caran saq baru nu menuju nu baru te, ndeq batal niki. Terus saq keempat, idza kanat fi sholati syiddatil khauf. Yang keempat, lamun dengan jika sembahyang saq santer lalu takut. Syiddatil khauf ni takut. Takut karena peperangan, takut karena musibah banjir atau lindur. Nah, niki lamun begerak, jika saq begerak nu kan lindur. Pelain de benyeng. Benyeng de, dendeq de sedaq sembahyang de benyeng. Iya saq ndeq batal sembahyang. Bareh de minengkah, de tulak be malik tot saq sembahyang, mu de lanjutang sembahyang, sah. Nah, itulah cara orang sholat dalam keadaan takut. Laguq mun niki lo normal jadi ndeq de pelai. Mungkin sampai niki julu nggih yang batalkan sholat kaitan tentang berucap dan berbuat. Insya Allah saq ketelun dengan mangan nginem. Saq keempat dengan meninggalkan salah satu rukun. Nggih. Nah, sekediq. Kita belajar hadis dulu. Lemat lanjutang ya. Saq batalang ketelun yakni mangan nginem dait meninggalkan rukun salat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khudzil amra bit tadbiri fa in ra'aita fi aqibatihi khairan fa amdi, wa in kana khifta ghayyan fa amsik." Pesan baginda Rasul, jamaah sekalian, kerjakanlah urusanmu dengan perencanaan. Apapun tegawe, tesuruq terencanang juluq. Ini kan dengan araq saq ndeq nuah rencanang mateng pikiran juluq, pokok gawe doang. Muan saq jari nyesel. Atau wan saq jari sedaq malik. Ya, basa Rasulullah, apapun tegawe hendaknya direncanakan dulu. Fa in ra'aita fi aqibatihi khairan fa amdi. Apabila kira-kira pegawean senun akan membawa kebagusan, gawe, lanjutang. Iya, maksud apa suruh berencana julu. Anden pegawean senu direncanang, oh, ni jaq solah nuh kena ni. Wah, ni wah. Suruq tegawe. Wa in khifta ghayyan fa amsik. Laguq apabila pegawean senu takut salah. Takut lueq anten, oh, lamun ke gawe enane ni lueq kerugian. Ni tiba paren. Dendeq tegawe, basa Rasulullah. Nah, iya maksud tujuan, lamun apapun yang tegawe sangkaq tesuruq terencanang, suruq tepikirang julu, kira-kira solah atau lenge. Nah, mungkin di sini juga letaknya, itulah fungsinya bermusyawarah, merencanakan sesuatu, tegawe sesuatu. Anden misal, ya ampun jamaah, insya Allah, araq memang hadis yang kaitan tentang mula tetun jamaah. Ya ampun, lamun dengan toaq laeq, mun begawean nenun araq istilah peta, napi aran? Dewasa. Nggih kan? Jelo, bulan, tanggal. Unin, walaupun misal, Anjan ndeq naraq saq paran aran hari sial. Mun dengan terutama leq kantor, tang, leq kantor, leq pegawai. Lamun jelo Selasa jaq takut doang bekelampan. Ini sebagian beranggapan memang leq jelo Selasa niki ie tejariang saq aran balaq bencana. Penyakit balaq bencana niki jelo Selasa telah tejariang. Lamun cahaya, cahaya niki tejariang jelo Rebo. Ya ampun, lamun jelo Selasa jaq batur-batur niki kantor ndeq naraq beni sugul. Laguq tiang jaq ndeq. Ternyata jelo Selasa yang bawa keberuntungan. Ya ampun, memang tidak semuanya. Mbe bukti mun tang becerita. Pak, dendeq tesugul mangkin sial tuah bareh sugul. Unin sai? Ndeq dengan demben mun jelo Selasa seno. Laguq mun tang coba buka hadis. Oh, memang tetu ya jelo Selasa ya tu tejariang balaq bencana. Laguq ndeq selama ni menu. Buktin tiang pelungguh sami leq niki. Taoq temulai berongkang piaq madrasah jelo Selasa ternyata. Tonte peletakan batu pertama dengan mudir solah tiang niki kan jelo Selasa. Itu pun memang ndeq tuah anu. Ternyata jelo Selasa. Taoq jari teresmiang jelo Selasa. Laeq tiba-tiba diresmikan jelo Selasa. Taoq selesai lantai dua kita jelo Selasa. Taoq teresmiang laeq jelo Selasa. Oh, ndeq jelo Selasa nu mebawa sial unin tiang. Ndeq, lamun tiang jatuh balik, ya wah madrasah nu betemu yang jelo Selasa. Taoq selesai jelo Selasa. Nah, baru milih nurut. Nah, sekali mohon maaf. Jelo Selasa niki araq undangan ke KLU. Niki leq napi aran, Kabupaten Lombok Utara. Dengan rombongan kantor, tiba-tiba merotes batur. Hangkaq de mele iraq ke jelo Selasa, nane mut saq mauq mangan. Renu jauq perjalanan niki. Mun ndeq tuah nyapah leq kantor. Terus ndaq menu ndeq tekanggo. Jelo Selasa nu jelo solah niki. Hangkaq ni nambe tetep mangan. Tiba-tiba araq batur leq muri. Mbe tetipaq nane, Pak? Sai sahabat leq KLU ane. Tiang jaq araq memang keluarga kelagu mbeh ke taun tu leq pucuk gunung jage. Ah, oh nggih, araq no keluarga nah. Hubungi, hubungi, telepon. Kebetulan ye jari pegawai ndah leq KLU. Halo, waalaikumsalam. Niki kan tiang menghadiri acaramu nunas mbetar. Oh, sila-sila balik juluq lumbar deh. Balik, mu ternyata keluarga oleq Cerekak. Leq Cerekak kerempak Wasol dah. Wahan jari kepala leq Cerekak. Tiba-tiba ombe langat, nini, nini, nini langat. Nah, aneh. No kan buktin. Oke. Mudahan. Ya lapah araq dengan sang ngijik ngempet batur setian dia nyapah dengan. Wah kelemesan. Nah, tiba-tiba tak tantih leq rurung. Tang anu ni. Mun tang suruh oleq tu bawaq gunung juluq nelpon. Berarti araq kesempatan leq Persipang. Tiba-tiba dateng balik, dateng tu aneh. Mun searan batur wah telang rasa malu terjadi temue kan. Siq dengan lapah. Ai, aneh, side ndeq doh nyapa. Nggih. Goyone man bis makanan setia telepas oleq lensar set anu teleq beruga. Semenu entun, semenu tesaok. Men, ya Allah, men. Laguq ngertin ternyata. Pak, apa side, Bapak Agus? Nggih. Enjer kan, nggih. Kan tiang Wasol. Gerah dendeq ikan keluarga salece. Oh, mohon maaf. Iya tu tumben tang bedait. Iya. Alhamdulillah bedait di keluarga. Terus wah selesai no. Makanan wah habis. Nu sugun nu bis kan. Wah, ngoneq-ngoneq araq sakene duren jaq tekaken nane uni malik sekeq. Langsung tejuang duren dua keraro. Tiang kan detang anu kaken duren besugun. Laguq tetungkulan si manggis segala macam. Wah senu kene jangkah menu engkah tuah. Silaq menu Pak Wasol. Etang langsung lanjutang. Tepesilaq te lalo saksiang kurma bebuaq. Nah, kurma bebuaq saq ternyata ndeq Mekah doang tu kurma bebuaq. Nah, Muah satu ndot juluq. Wah kedeng ibu beli cumi dait beli empaq tunjuk kuning. Begoret batu, mangan tenane. Side dende demen. Ite kan sengaja tadet sanu kan det mele rapotang wah duren wah makanan saq lain wah. Mo kan pura-pura seke. Nggih silaq menu bareh telat lalo. Mo untung seken bareh juluq wah kedung lalo kemeriah pun seninaq kan. Aneh. Krisan pesilaan. Pesilaan mangan tenane jauh. Bungkus. Muye tun sugul terus makanan soron cumi, udang, terus makanan saq lain. Neno bukti nu. Apa ni kan dia sia. Au menu je. Tetep ikuti side mun saq jelo Selasa ni maliknya. Kelapahan. Wah saq selesai nu akhir pamit. Oh Pak, ndeq tange mau atung dojok Kemenag kantor. Oh mangkin araq batur saq lain sih. Batur dengan beli atung. Lain agama. Laguq si tawa lalo kan. Ndeq tojok to bale laguq oh silaq tang atung, atung. Wen dateng tu mikir mbeling ke tejauq nane. Mu inget kaq Tuhan, wah lalo ngawinang kan. Jing saq anu. Mu ternyata iye tetang inget. Perasaan jauh ke dateng ngawinang jok ketih. Ni wah langan tu. Mu tuq tikungan niki kan yang pun saq anu. Mu iye tau kebun samnu kegaluh mangkin. Wah bebuaq kurma. Aneh. Araq keluarga ku wah kawinen nilangan. Ni wah nilangan. Mu dateng wah tun wah taq tantih. Tantih si pegawe terus tama. Nah, yang pun baru sugul bungkin doang kurma nike iye ton wah bebuaq. Araq saq nike kuning, araq saq anu. Nah, iye to tejelasang. Mu kire-kire bapak lamun tang beli bineq niki bau ndeq neaq bebuaq to Lombok Tengah. Ndeq bau ni. Aneh, berembe tadah. Enggak taun ini bebuaq kurma menurut programnya Syekh Muhammad, apa, Raja niki, Putra Mahkota. Ya, Muhammad kan, anu. Iya to program sekian hektar, enggak taun ini bebuaq sesuai dengan tanah, yakni to KLU kance to leq Lombok Timur joben. Umun tange jauh-jauh Kopang din, den ini. Kecuali ndeq beliang ngejaq sedam due tanaq nane ate muda jauh jok to jaq baru. Wande iye teporoq, wande temenoh wah tanaq. Selesai no mo. Alhamdulillah. Nah, niki kaitan tentang kaitan tang jelo Selasa dit apapun pegawean, silaq te rencana bejulu. Jari ndeq selaput memang, laguq araq endah kalen dengan toaq saq tao beritung. Lamun tebegawe tanggal 29, memang ternyata araq. Apa tesuruq mungkin kaitan tang ini. Pikirang julu. Lamun akibat ne lenge dene gawe. Lamun akibat solah gawe julu. Iya fungsin dengan berencana julu apapun tegawe. Silaq tepikirang, silaq. Baik dengan pekerjaan maupun mungkin dengan ucapan. Sendeq temam beruni, pikirang julu. Apakah uni kene tenue mudarat atau membawa manfaat? Ya, ndak kenen. Senugaq pegawean. Pegawean senunean solah atau lenge? Lamun solah lanjut gawe, lamun kira-kira kan mudarat bawa kejelekan, menuh. Cukup dende gawe. Pesan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang ke-554, garis kedua. Khudzu minal amali ma tutiquna fa innallaha ta'ala la yumallu hatta tamallu. Kerjakanlah pekerjaan sesuai dengan kemampuanmu. Nah, ini lamun ini jat suruh te gawe pegawean dia dipaksa di. Jadi sesuai dengan kemampuan. Fa innallaha ta'ala la yumallu hatta tamallu. Karena sungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak pernah bosan. Hatta tamallu, sampai engkau merasa bosan. Ya, lamun Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq pendaq, pada dit bedoa silaq. Iya, iya, din doan. Din ini tekabul. Ndak. Allah justru lamun tendeng-endeng jok Allah, Allah marah. Dakan iya, iya doang penunasan. Selamun masih mampu, selamat masih ucapang, Allah itu tidak pernah bosan mendengar, mengabulkan permintaan kita. Ya ampun, gawe sesuai dengan kemampuan. Allah tidak pernah merasa bosan, hatta tamallu, sampai engkau bosan. Lamun wah pendaq ite jaq, iya. Nah, kurang. Kari sekeq doang. Hadis ke-555, kharajtu min nikah. Oh, ni jaq kaitan tentang fitnah baginda Rasul laeq. Saq tetuduh berembe hukum pernikahan inaq siq Nabi Muhammad kance abah siq Nabi Muhammad Abdullah. Ya tefitnah laeq. Fitnah kena laeq berarti ndeq nikah sesuai dengan ajaran tauhid. Rasulullah basa, "Kharajtu min nikahi." Aku lahir, basen Rasulullah. Aku dilahirkan dari hasil pernikahan. Walam akhruj min sifah. Aku ndeq telahirang karena hasil zina. Ya basen Rasulullah. Ndeq telahirang aku karena hasil zina. Aku ndeq telahirang karena inaq amaq keni nikah. Min ladun Adama ila awwaladi abi wa ummi. Oleh mulai melahirkan Nabi Adam sampai aku dilahirkan oleh ibu dan bapakku. No. Ya sin tepis ruan anggapan-anggapan orang kafir lah. Oh, aku ni telahirang oleh hasil nikah. Ndeq hasil zina, basa Rasulullah. Aku ni mulai oleh ngelahirang Nabi Adam sampai dengan aku dilahirkan oleh ibu dan bapakku, tetap itu adalah melalui pernikahan. Artin jamaah, silsilah keturunan baginda Rasul itu adalah dipelihara kesahannya, keabsahannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lam yusibni, tidaklah aku merupakan min sifahil jahiliyah syai'un. Aku ni bukan termasuk dari perbuatan keluar dari hasil zina, dari perbuatan zina, atau jahilatu syai'un, atau seperti orang-orang jahiliyah yang menikah. Jadi Rasulullah tetap berembe waktu nikah laeq Siti Aminah dengan Abdullah itu tetap dia memakai hukum agamanya, agama Nabi Ibrahim, tauhid. Bukan karena tidak melalui proses pernikahan, beliau itu nikah. Nah, ya sin, napi aran menolak paham-paham tuduhan-tuduhan baginda Rasul tentang keturunan beliau. Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Lemaq telanjutang jok hadis yang ke-556. Silaq sendeq teman tutup, mungkin araq pengenuanan. Lamun ndeq naraq silaq tetutup, nggih. Jadi, insyaallah lemaq tebahas endah araq hadis keberikut mbe toq saq sunnah membawa kebaikan, kenyiken saq lebih-lebih tiang pelungguh sami niki adalah petani. Ite kan petani. Jadi, araq cocok katuan. Lamun dengan tesuruq bercocok tanam jelo semeni. Kan biasan ite lowong suruq te jelo semeni. Dendeq jelo ni, kadang-kadang ndeq nini jari lowong ni araq. Memang akan dijelaskan oleh hadis. Toq te bercocok tanam, nanti ada hari-hari yang dianggap oleh Baginda Rasul akan membawa kesuksesan. Oke, mungkin sekedar niki atur tiang. Mari kita tutup dengan membaca Fatihah. Kita berniat bacaan Fatihah niki dikhususkan untuk inaq amaq saq meninggal dunia, keluarga famili saq meninggal dunia. Mudah-mudahan selamat dalam kubur, diterima segala amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, diampuni segala dosa dan salahnya, dijadikan kuburnya menjadi taman di antara taman surga, masuk surga bighairi hisab. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Saq kedue, Fatihah Khusus untuk keluarga saq kalau sakit jamaah. Baik sakit leq rumah sakit, sakit leq bale. Mudah-mudahan aru kenyang sehat. Sehat lahir batin dan tican kesabaran menerima ujian cobaan dari Allah Subhanahu wa Taala. Lamun sabar dengan sakit niki, ye syarat sebabnya tampun dosa salah saq wah gawe. Melalui penyakit inilah dia akan diampuni segala kesalahan. Bisirril Fatihah. Oke, mangkin. Amin. Selanjut, Fatihah khusus untuk anak jari, keluarga famili saq araq leq luar negeri, dalam negeri, luar daerah, dalam daerah. Mudah-mudahan kirang Tuhan dalam keadaan sehat walafiat, selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Taala, kuat iman Islam, sehat walafiat, murah rezeki yang halal barokah, tican umur belo hingga kembali ke tanah air dengan selamat, membawa rezeki yang halal barokah, kumpul dengan keluarga. Bisirril Fatihah. Selanjut tipaq tiang pelungguh sami saq masih idup. Mudah-mudahan tetap dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Taala, dijaga kuat iman Islam, sehat walafiat, murah rezeki saq halal barokah, tican umur belo, umur yang bermanfaat bi taatillah. Jadi mudah-mudahan apa ruan hajat adeq aru kabulan siq Allah Subhanahu wa Taala. Jadi mudah-mudahan adeq bernasib baik ke Mekah Madinah untuk menunaikan ibadah haji dan umroh pada tahun-tahun, bulan-bulan yang akan datang dalam keadaan sehat walafiat lahir batin. Bisirril Fatihah. Jari sekediq jamaah nggih, tiang sebenar malun tang ya ungkapang laguq dendeq saq jari fitnah kenentang tiang. Jari araq dengan saq kadang tunas aiq, maksud mungkin tujuan kan biasen adeq saq aru dengan mate, ndaq sirik, dendeq. Kedue tiang ye doang syarat sebab tang tomeh. Lamun dengan anu niki, tiang endah ndeq tang taoq. Mbeh engke ye saq anu niki, kurang. Jari ucapan-ucapan saq tebace tiap Jumat, malem Jumat. Laguq ndeq tang mele ya anu deh. Jari kedue tiang ndeq ni tirem. Nah, ya ampun. Lamun ndeq terpaksa dengan maksud tujuan, lamun meni maksud tujuan de jamaah, insyaallah tang bantu. Maksud lelah lalut araq dengan saq nyiket saq sekarat niki sekan sugun. Ya kan karena ada suatu sebab. Maksud tujuan adeq saq aru. Aru artin solah cara nen solah. Ndaq de doang beniat adeq saq anu. Pire kali entang tiang tinjot takut. Sekali, mohon maaf. Nah, ni adeq saq ndeq jari fitnah. Tiang endah ndeq tang, ya Allah, ya doang. Dendeq sampe sementara pegawean temen ni. Jari wah tang tedatengi, ndeq tang sebut ya. Pas etang berangkat jok kantor, tiba-tiba tunas julu. Lelaq lalu si gitaun. Apa jaq penyeriuk tis. Araq wah entaq. Laguq memang ya, memang ajal te, ndeq, enggak doang. Tiba-tiba de menoh selesai, oh nggih. Laguq enggak doang takan dendeq de maksud tujuan dan desa rumah. Sarana mate nu ajal jaq Allah doang tentuang. Laguq mungkin maksud tujuan adeq saq ndeq jaga sakit lalu. Sungguh nyawa dan waktu jaq memang Allah dang tentuang. Nggih, nggih. Terus mbah nggih pokon biasa rapat. Allahul kafi wa qasad. Nah, ya ampun. Angkaq mangkin jana Tuhan harus ke anu julu niki sambil laun dendeq salah unin doan. Maksud, nah ni hikmah angkaq dendeq doang abot satu taik, waktu Senin, Rebo, Jumat ternyata Allah mo deman angkah untang lalu. Mohon maaf ya Allah, mudahan demen tang leq perjalanan niki meren luang siq tang gitaq. Tiram, ya Allah. Aneh kembeq, terus tiang sakit jari. Kembeq, ya Allah. Dateng bang, uleq-uleq tebar. Maten dengan saoneq. Sawah de anu angai eno. Tesiliq leq badan. Apa kena menu dia ndeq mikir, dia kesemal tu kantonnya kemeni. Tindoq tang julu, kembeq ndeq kembeq-kembeq tama. Pokok lamun noh menu model jaq araq doangan. Nah, lagu etang kembeq. Jari ndaq de doang silaq berniat te adeq saru mate ndeq naraq. Syirik ndeq tekanggo. Lamun maksud tujuan adeq saq ringan sugul, lagu enggan tujuan. Araq jauhan taq kuang lulut peneq din sidai dateng tusiq melet laluq jage tegitaq aru jaq mu sehat. Ya memang Allah akan menyehatkan unin. Dendeq. Mohon maaf, araq endah kejadian nih. Mohon maaf. Menantu dateng. Pendaq laluq, remes laluq nunin. Innalillahi wa inna ilaihi. Bukan benar ada yang sagi rumah mate nin. Ya Allah. Lalu uleq, uleq. Saya jaq cerita dia, araq dengan cerita. Ia sakit lagu sangkan remes laluq. Tebing mangan kena din dia tebing mangan. Munane de kembeq. Ada yang saru. Oh, dendeq. Ndeq naku jalun, ndeq tekanggo. Lamun ndeq nane maksud tujuan ada yang saq sehat jaq mai. Nggih menu jaq uni malik. Wah kedung lala. Ah, bengkel jaga ia saq temak bola. Ngone-ngone mu sehatan nia nane. Ini jerih kemenantu senu. Ini, tuh dia tanya cepet cerita. Nah ya maksud tujuan. Tiang denden, to belain amun lelah lo gitaq aja. Anu ndeq ko meriri merakun. To belai Pak Gurun beto enjel lain. Dendeq. Ndaq, salah ndaq doang. Ndeq, ndeq sama nun. Mun sekedar maksud tujuan caq kan ada yang sadendeq sakit laluq mungkin. Waktu ayan. Ni sangka saing ke lai wah tanu mutau-tau. Mulane mate dengan. Dendeq te beranggapan maraq nike jamaah. Nah, yang penting takut, takut terus terang. Nah, lamun saq maksud tujuan tesolah jaq, mudah-mudahan deh adeq tenunas doang, belo umur kan ya doang, belo umur, lagu umur saq manfaat. Sekiran eraq anden te tebait umur tenyikan te sakaratul maut niki ndeq entaq sakit laluq. Lah kan ya doang unin doan. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatal fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizki, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut. Nuh, tebing terahmat nyiket saya sakaratul maut kenan. Wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Adeq saq tampun wah suhat sama mate. Wa maghfiratan ba'dal maut, wa hawwin alaina fi sakaratil maut. Nah, aden waktu sakaratul maut, dendeq sakit laluq, aden saq solah doang, dendeq araq kesulitan waktu saq tembotnya nyawan. Adeq tenunas waktu saq cabut nyawan maraq dengan tirem wasilah. Ndeq naraq rasa sakit. Laguq sesuai dengan hadis, lamun dengan pecu, lamun dengan soleh, lamun dengan beriman, ndeq mbine dengan saq tecabut nyawe nenu maraq misal dengan saq rurut bulu oleh tepung. Jari terus solah enten. Mun dengan kafir tebintak kemenu. Lamun ite dengan Islam, maraq dengan, maraq malaikat nu cabut nyawa, maraq saq bait bulu leq dalam tepung ading-ading. Mun ading-ading berarti ndeq kesengkar tepung niki kan. Iyalah nu ibarat. Nah, ya pun terus beribadah, berbuat bagus. Aden waktu sakaratul maut, ndeq tesakit laluq. Alhamdulillah kan. Salah sopoq cara waktu ninggal dunia niki dalam keadaan senyum, dalam keadaan bersinar, dalam keadaan keringat. Nah, harus naraq dengan berkeringat nu ya termasuk insya Allah dia dalam keadaan husnul khotimah. Sila tertutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا إلى رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Sekian atur tiang, kurang lebih tiang atas maaf. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد يا رب صل.